Kwina ati kigerio kia muthia kia mwaka kia KCSE Form 4 kiitite na mbere na ntuku ya inya iruari. DCC wa Mutwati Sylvester Mwangulu ariuga rutere rwa kinindi kigerio kii kithirite giita na mbere bwega na aritwa baria bari barito na bangi batheremi ndatukenke no betite na mbere kubwithia kigerio bwega. Ariuga kuma kigerio kii kirambiria aritwa baku batantatu kuma kaunti nini ya Mutwati batethira bagichumiragia kubwithia kigerio kiu kinya nyuma yabo kwithira baciandikithitie. Nicholas Chabari na ututariria. O riria kigerio KCSE mwanka uju gikinyite ntugu ya inya, ntugu ya imunthi, aritwa bathanthatu kuuma sub-county ya Mutwati bataro kinya kigerioni giku kukianjiria kana kinya kuthi na mbere na kwibumiria kuuma bakwibandikithia baririkana ibaurire. DCC wa Mutwati Sylvester Mwangulu na kunjirite untu bubu. Mtihani huko inaendelea aje? Mtihani inaendelea vizuri, tumepeana. Inaendelea vizuri tu, hakuna hichi. Shida ingine tuko nimepata ni wanafunzi kama sita hivi hawajakuja kufanya mtihani kama shule ya Nathu Girls, iko wasichana wawili ambaye hawajakuja kufanya mtihani. Kuna shule ingine tulipata kule Kiongo, vijana wawili hawajakuja kufanya mtihani, walitoroka, walijiandikisha na kutoroka. Kagitani o gaku, aana abairi nabo baa barutha kigerio giki gia KCSE kuuma sub-county ya Mutwati kinya bo ibetwe etwana. Alafu ile cases ya hao watoto pregnant ni wa kwako? Wawili. Wako kwa hospitali ama ni? Mmoja amerudi shule jana, alizaa hapa Mutwati na amerudi sasa anafanyia kwa Ngamathi Primary, Secondary School. Kuna mwingine mtoto alizaa Maua, mtoto anaweka kwa incubator, so bado anafanyia huko Maua. Lakini hakuna shida ingine. Kwonaniria Igembe North rionthe rina aritwa abana baa bakurutha kigerio gia KCSE baina twana, kuumania na twana twiri twa kuuma nteere cia sub-county ya Igembe North, nabo bara bonekanire baina twana kinya bo cibitari. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.